Hola comunidad youtubera, soy 4mono1, y este es mi primer video locuendo. Hoy les voy a enseñar cómo poner efectos de sonidos al momento de cliquear, y al teclado de la PC. Bueno, sin más tiempo que perder, vámonos directo a la acción. Primero, tecleen en la barra de direcciones la siguiente página. Esta es la página, les aconsejo que la apunten con lápiz y papel. Una vez entrado a esta página, hacen clic en Browser. Después tendrán que esperar el tiempo que se les pida para poder seguir con la descarga. Una vez terminado el tiempo de espera, hacemos clic en Download. Al hacer clic en Download, les aparecerá una ventana que les dirá si desean guardar el programa, lo guardan y listo. Una vez descargado el programa les aparecerá un icono como este. Al hacer clic en él, les aparecerá esta ventana, y luego hagan clic en Next. Luego de hacer clic en Next, les aparecerá esta ventana, y tendrán que esperar un tiempo para poder hacer clic en OK. Una vez desbloqueado el OK, cliquen sobre él. Luego les aparecerá esta ventana, chíñenle la madre y ciérrenla. Luego de esto, ya tendrán el programa completamente instalado y solo les queda disfrutar. Bueno, esto fue todo, espero verlos pronto, hasta la próxima.